Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan adan at agabengget. Nga iti agdama, aday jay Kingdom of Saudi Arabia. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti kakabsat ko ada Kidlin, Kid Kanan, Doka Baksa, Malilin kan Malana family, Jim Lawrence, Maymay kan Feifei from Madeline Ballesteros ti Hong Kong. Belated happy birthday Violeta Patong kan advance happy birthday Audrey di Tabarokbok, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Belated happy birthday Michael Castillo from Lawrence Castillo. Makablaawan ni Maya dita Saudi Arabia, kastamot dagiti kakadwana dita Sara Salun. Happy birthday Tatay Roman kan Nanay Mirna, kan advance happy birthday iti kaanakak ani Zayamara Timbuloy from Maricel Concordia. Advance happy birthday iti apukok from Lolo Mirno Cristobal. Belated happy birthday Arvelin Palatao from Eileen Ticoner Apayao. Advance happy birthday kada Christine Ellen Niveras, Beverly Sabado, kan Father J. Flandes from Nida Niveras ti Hong Kong. Shout out kada Rose Ann Confieso, Nestor Cuse, Jasmine Rivera, William Bolosan Sr., kan Maymay Hernandez. Baliuan family di Tatubo Abra from Liza ti Hong Kong. Tatang Cosmedelia kan Villarus family di Tagusing Santa Maria Ilocos Sur from Luz iti Singapore. Belated happy birthday Raik Bautista from Mama Leonora Bautista. Garde family iti Tangadan San Quintin Abra.
Mingala family ti Nueva Vizcaya, kan happy birthday Rek from Rochelle Mingala ti Hong Kong. Happy birthday Kalay Bernardo. Makablaawan ni Ayla May Joan, Gian Alea Faye kan lakay ko ani Joselito Galapon di Tabugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Aldren Sabado, Jesrael Garcia kan Havonillo family ti Barangay Alibang Sison Pangasinan from biyaheng Brangklesam ti Saudi Arabia. Reynaldo Jose kan advance happy birthday Nanay Conching Dulay from Josephine Jose. Shout out kani Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Kastamat kani Linda Pasyon. Madriaga family dita San Manuel Isabela from Jonah Madriaga. Shout out kani Evangeline Adams, Resi Takmo Aliado. Rumbawa kan ang Batali family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Dan. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan kadagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti idram-drama yu apadas ti biyag. Daytoy a drama ti pag-aayat mi adenggan iti lugar mi manang. Iso ang nakasubscribe kami iti YouTube channel yu. Ilingad naklangan itinagan adan manang. Itagdama katadak diti Saudi Arabia nga agtrab-trabaho kas truck driver. Mayat ti kasasaad ko ditoy ngam adapadas ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addaak pay laeng di tapagilyan tayo, Manang Emmy. Sigurado ka din iti desisyon mo aba pa nagtrabaho ijay Saudi anak ko. Saan nakaslaka na ti agtrabaho ijay? At kananya ngay atrabaho ti inaplayam. Sigurado ako nanang. Truck driver ti inaplaya ka trabaho. Truck driver? Saan nga ta delikado dayta? Nang runa no agbiyahe kayo iti adayo a lugar. Nanang, amin na trabaho ada kasingin na apaggad. Ngam di kay agdanag, takabailak. Dakkel ti masweldok kumpara dito Pilipinas. Isa matulungan kayong tupayan nanang. Basta agad nad ka nga rod ijay di mo baybayan tabagem. Wan nanang, para kada kayo pamilyak. Siguradwam akanayon ka nga umawag anak ko. Diyak kayat nga awan damag mi may papanken ka. Kun saan ka unay nga agtalek ka dagiti di mo pay unay am-am mo a tao. Sa bali ti biyag ijay, Dan. Wan nanang, laglagi pagkakanayon dayta. Ikararag ko asapay ko ba, tagbalin anasaya at ti kasasaad mo iti pagilyan na papanam. Sapay la ko mananang. Kadi kay agdanag, tadyak liplipatan dagiti bilin nyo kanyak. Kanoray da kayo Di yu baybayan ti bagiyo. Kaya't ko anasalun at kayo adanuna kinton agawid akon. Wen anak ko, di nakpagdanagan. Dona, dandanin ti flight ko. Makapanak to di Saudi. Nasaya at matong kasta. Amok at talaga at gagay mo tin mapanagtrabaho iti sa bali a pagilyan. Ita, dimtengan day tagundaway. Wan nga rod, Dona. Pasensya ka na, no mapanawan ka. Ngam amok maawatam da ito Tapara mo't lay ti masakbayan ti pampanunutag. Maawatan ka, no pa'y narigat nga aklunan nga agin na dayuta. Ngam, amok nga ada ka na yun ti Diyos amang tartarabay kadata. Kanayon kayo itong awagan. Tapno jak matunay mailiw kon maikawa iti kaawan ko iti denayo. Rumbang laang Dan, takanayon nga orayon mi, tiya awag mo kada kami.
Hello nanang, ada akong dito Saudi. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kumusta ngay ba ti biyahe, anak ko? Medyo nawati-wat ti biyahe. Awan mo tinagbalin nga abirya nanang. Basta ganad ka dita. Di mo pa'y kabisado day ta lugar. Wan nanang, kat ada kita dito apartment apag naedan mi. Nasayaat mo't anak ko. Namamom ka din dagiti agbalinto ka trabahwam. Saan pa'y nanang? Inton bigat pa'y lang ito umuna nga aldaw ko nga agtrabaho. Medyo adadanag ko excited akong nagtrabaho nanang. Di mo liwayan ti agkararag, anak ko. Tapno ka na yun nakaatarabayan ti namarswa. Wan nanang, kat amuyo ka di. Itapay lang. Kasla kailiw kayon. Amo ka maibturak dahi ti nanang. Wad, amok akabaalam day ta anak ko. Kat daytan ti umuna nga agpang. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Basta aganad ka dita. Wan nanang, agyamanak. Di yung baybe antibagiyo Ipatpatag kayo unay, nanang. Naibangag sa pamdan. Kastamot sir, naimbangag sapa yumat. O anya, kumusta ka? Okay lang sir. Medyo adadanag ko pilpilitak apunasan dayta. Naimbang nga rod ta Pinoy kayo mutla nga pan nakaamok ditoy. Pinoy kayo a supervisor ko. O anya, nakasagana ka kadin iti umuna nga aldaw ti trabaho. Wan sir, nakasagana akon. Kasta ti kayat ko amangagan. Ita nga aldaw, mangrugi ka kadagiti rota nga asidaglaang diti pan naka-opisina tayo. Masapol nga ikabisadom nga umuna dagita a lugar. Okay sir, nakasagana akon. Nasaya at nukasta. Laglagi pumakanayon dagiti safety protocols. Iti daytoy a lugar, naingat may patpatungpal dagiti safety protocols. Laglagi pagkakanayon dayta sir. Safety first. Very good, Dan. Laglagi pamat apasik a professional drivers iti daytoy apagilyan dagiti kakadwam iti trabaho. Di ka bumdeng nga agdamag kadakwada no kasapulan. Sige sir, katagyaman na kiti support tayo. Simple lang ti umuna nga assignment mo, Dan. Isuro mi ti amin kan ka. Agyaman na kiti pa nagtalakyo sir. Aramidak mo ti amin. Tapno sana madadaal day ta pa nagtalakyo kanyak. Nasaya at no kasta, Dan. Patsyak amapang namnamaan ka. Saan kayo apaayin sir? Well, welcome to the team, Dan. Agyamanak sir, talaga magagaran ako ng mangruging agtrabaho. Mamati ka nalaka masursurom ti amin at trabaho ditoy. Kas itinako na akon sir, aramidag ti amin nakabailak. Kat agyamanak launay, tanda kayo dita nakasagana amang igiya kanyak. Sigudan ang nagtrabaho kas truck driver iti pagilyan tayo man ng Emmy. Iso nakigasang gasa takmet ang nag-apply diti Saudi Arabia kat napagasata nakmet. Nalaos ti ragsak kumanang tamamatiak nga addan gundaway ang maipaayak iti nasayaat ken nasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Kastametten ang maisaganaak ti masakbayak ken ti panang bukal kon tumet iti bukod ko a pamilya. Inton ikalay sakon ni Donna akaayan ayat ko.
Ti may sapay apakaragsakak launay manang, malaksid aso magmamano kadagiti katrabahwak ti Pinoy, padamot la a Pilipino ti panaka-supervisor ko iti nastrekak a kumpanya. Nagduduma a training ti nagdalanak manang. Kat tunggal at dawayak, jak maliwayan nga awagan ni Donna a kaayan ayat ko. Donna, kumusta kan? Nasaya at man. Sika, kumusta ti trabahong dita? Okay, mat. Medyo dadanag ko ididamo. Ngamit ha, naka-adjust akon. Nasaya at man. Ngam amok, maikawa ka pailaan dita. Puno day tangay bagam. Naimbaglangan at nasingpot ti bisur ko. Apada mutla Pinoy. Kasta ka di? Wen, kanayon ang nakaalalay kanyak. Nang runa ita, tamadama ti training ko. Tapno maikanak iti sabaling assignment. Ado ka mo tinasisingpot dita, kung natikapsat ni Jen agayam ta. Ngam masapul ka nulat ta ti aganad, taadalat tamot dagiti sabali ti ugali na. Talaga kas tatar aramidak Donna. Ikabkabesak pa nga ro dagiti kalsada dito eh. Medyo narigat kan makabannog, ngam kabailak. Nagagat kang pursigido ka dan, amok akabailam dayta. Agyaman ak Donna. Ngam sa balya talaga dito eh. Nagdadakkel dagiti traksi ka. Kasi nakabutbutang ang arod. Isong aganad ka kanayon ha? Aganad ka, iti panagmanmanehom. Wen, agan nadak. May liwak unayin ka da kayo Donna. Ngam masapol nga aganosak. Sana bale, makaornungak to niti pangrugyan ta. Inton makapagkalay satan. Agsakripisyo ak ditoy para iti masakbayan tayo. Agina nakamet, napatag ti salunat. Araramidak day ta. O sige, oras mo tanti panagina nami. Umawag ak tumanen. Aganad ka kanayon iti sasarak mo iti trabaho, ma? Wan, lalaingam ti training mo ha? Laglagi pam, patpatgan ka unay-unay. Patpatgan ka mat Donna. An nadamot ka kanayon ti bagim. Makaamo ka paila kung makadananang ko. Sarong karamida, no adda panawin mo. Dan, napintas ti resulta ti training mo. Iso nga ita, ikanda ka niti importante nga assignment mo. Mamati ak akabailam daytoy. Anya day nga assignment, sir? Mangrugi kan nga aglong trip. Agi-deliver ka, itadayo a lugar. Agarup talong nga aldaw ti biyahe. Talong aldaw? Talaga along trip nga rod no kasta, sir? Talaga dan. Iso asiguradwam anak ay nanaka kan nakakondisyon ka nga aglong trip. Sana rumba nga maladaw ti delivery. Maawatak, sir. Di kayag danag. Sigurado ka nakasagana ak para iti long trip. Tapno saan na makamtod iti oras ti delivery tayo. Nasaya at no kastadan. Ngam ne, ipakpakauna ko na. Medyo delikado ti dalan nang runa iti rabi. Isong agalerto ka. Sana rumba nga maliwayam ti GPS nga imot mo. Matungpal, sir. Napatag da ito'y a-delivery dan. Kat mang namnama kami amin kan ka. Yes, sir. Di kayag danag. Kanayon na kumunta ka kabayatan ti biyahek. Basta ipamaysam ti seguridad mo, Dan. Dahito iti umuna agundaway nga aglong trip ka. Agumdakkel ti pamatikken ka. Dakkel ti panagtalagkuken ka. Patsyak akabailam. Isu nga italagkuken ka dahito'y abiyahe. Agyaman na kiti panagtalagyo, sir. Kahit ulitek, Dan. Agannad ka. Laglagi pam a prioridad tayo ti kinatalgadyo. Isu ang masapol nga aginanaka ken agsagana ka na imbag.
Matungpal, sir. Anditan, agriringan iti bangir alin niya. Hello, Dan. Nakaawag ka, Mat? Donna, kaya't ko lang nga ipakaamukan ka. Nga mga no sa anak ka makaawag iti sumagmamanungal daw. Apay, ada ka di problema? Awan, ngam ada ngamin atid do ka biyahek. Talong aldaw ti biyahek ang mapan nag-deliver. Talong aldaw? Ni, nagatiddugan? Kabaalam ka di? Kabaalak da itoy. Kan nag-training akmat. Iso asyak tinadutukan niya agbiyahe. Kasta ka di? Basta aganad ka Kan ag-update ka nga dagundaway. Sige, ngam ipakpakaw na ako na. Amangan numayra na nga awan to ti signal iti papanak. Sana bale, ta agsublak mo't lang nga dagos, kalpasan ti biyahek. Aganad ka nga rod Laglagi pam anawati-wat ti biyahem. Kasapulam to tinananay nga inana, kalpasan day ta biyahem. Wen, di kagdanag. Ken awagan kanto adagos, apaman ang nakasangput akong manipod iti biyahe. Pakibagam tulangan ka ni nanang Wen, mapanak to iti balayo. Tapno maibagak adagos ka ni nanang mo. Agi amanak doon O sige, orayan nyo ti sumarunong nga awag ko. Hapay nga taakala at nagtibayo Kalpasan anay bagam ti panagbiyahe ni Dan iti adayo, balasang ko. Di kayag danag nana, okay mat ka no ni Dan. Ay, jak baliklikan ti saan nga agdanag doon Nagrunak at adayo kada tayo ni Dan. Nasaya at mati kasasaad na iti lugar nga ayan na nana. Kan ko na namat nga aganad. Ang sa bali lata, jay ada kuma dito'y ayan tayo. Sa bagay, maawatan kayo, nana. Dayti nga minti umuna agundaway, amaya dayo kada kayo ni Dan. Normal lang ti kastarik nayo. Ay, kat nga tabalasang ko. Kat ikararag tayo nga awan ti dakas ang mapasamak ken kuana. Ikararag tayo akanayon kuma at arabayon ti Diyos. Wen, nana. Hello sir, nakaawag kayo mat. Kaya't ko la kumustahan ti biyahem, Dan. Okay mat sir. Husto ti kunayo medyo delikado ti dalan. Ngem aganan nadak. Nasaya at nukasta. Laglagi pam, aginanaka nukasapulan. Di mo pilitan no makarigna kay ti saan anasayaan. Matungpal sir. Aginanak mo kasapulan. At kumusta day manmaneho matrak? Okay mat sir. Panag ko nakatawan mo ti parikot. Masaya at nukasta. Basta pakaamuan na kadagos no bilang tatati sa bali amarignam, wen? Matungpal sir. Di kay agdanag. Tatalaga ada kayo ti dago sa kontakek no bilang laeng. Basta ipamaysam ta atensyon mo iti panagmaneho. Di ka una agtaltalag iti kalsata nang runak at di mo pa ikabisado. Kanayon nga ipalagip ko kan kadayta. Agan ang dadak sir. Ken may sa. Nakatuto ka kiti GPS nga imat ko. Nasayat nga rin mo kasta. Ulitek, agalirto ka. Agyaman na kiti patigmaan nyo.
Oh, anak na pasamak na. Anya sinangag ko agim loong. Jak pa mo, sir. Jakon makontrol pa iti truck. Talaga, jakon makontrol. Bimtak ti pilid ti truck kabayatan ti panagbiyahe manang Emmy. Naawananak iti kontrol iti manibela ket bimmaliktad ti manmanehok a truck. Madamang agsasao kami iti boss ko iti cellphone idi napasamak ti aksidente. Iso anangeg na ti amin sakbay a bimmaliktad ti truck. Nakaro ti pannakadangran ko manang iso nga awan puot ko iti sumagmamano nga aldaw. Tingaruden boss ko tinangkontak ka ni nanang tapno ipakaam muna ti pannaka-aksidente. Hello? Naimbaga oras yung ma'am. Kapag yan nyo kadinidan, Uwan sir, siyak ti inana, anak ko ni Dan. siyak ti supervisor ni Dan dito Saudi, ma'am. At dala ko maipadamag ko kada kayo. Medyo bad news. Bad news? Apay sir, anya tinapasamak. Na-aksidente ni Dan. Kataging gaita, awan pa'y laang puot na dito ospital. Anya? Naispalmat kit din iti pagkat ni Dan. Ta talaga nga inaramid dagiti doktor ti amin akabailanda. Isu na laeng ta saan da pa'y lamay baga no kaano nga agsubli ti puot ni Dan. Ay, Diyos ko. Matamamot na may imbestigaran no anya talaga tinapasamak, ma'am. Inyawag ko lang kada kayo tapno amuyo mata. Ay, Diyos ko. Anyamatan. Sa payawan apulos maaramidan me. Tada kami mat nito'y Pilipinas. Adayo kami mat kankwana, sir. Maawatan kayo, ma'am. Talagaan na rigat ti kastoy apasamak. Nang runak, pastan. Ngamikarek nga awan ti rumbang pagtanagan nyo. Naramidan mi ti amin nakabailan mi tapno masigurado mi lang ti kinatalgad ni Dan. Agyaman ako unay, sir. Di kayak danak, ma'am. Nakanayon kayo nga awagan maipapaniti kasasaan ni Dan. Latingitag tinapasamak. Namnamain nyo asaan mi abaybayan ni Dan. Agyaman ako unay, sir. Pangaasiyo, taumawag kayo manan. Tapno maamuan minuan niya ti kasasaan ti anak ko. Doon na, imawag jay boss ni Dan. Ada ka no da ka sa napasamak kan kwa na. Ha? Anya tinapasamak ka ni Dan, nana? Na-aksidente ka no, kabayatan ti panagbiyahe na. Ada itan iti ospital, nga maawan pa'y puot na aging gaita. Diyos ko, kasano napasamak da ita, nana? Katamok matanaan nagmaneho ni Dan. Aksidente ka no tinapasamak.
Nga madama pa'y laang ti investigasyon. Kasano da ito yan? Saan tayo mo makapan iti ayan na? Imbagamot ti boss na, akanayon na nga iyawag ti kasasaad ni Dan. Agkararag tayo asapay kumata makapuutan ni Dan. Day talaangan ti mabalin tayo nga aramitan balasang ko. Ti agkararag. Diyos ko, ay atakunay ni Dan. Sapay kumata malasatan na tinapasamak kan kuha ng aksidente. Maawatak ti marikrik na ang balasang ko. Kasta akmat ngay nana. Nga magtalag tayo kadagiti Dr. Ijay. Tararamidan da kanumot ti amin. Tapno maispal ni Dan. Sapay la ko mga ron. Tamalasatan ni Dan day dyan napasamakan ko na. Diyak lakit di kabaalan numapukaw kanyak ni Dan, nana. Diyak kabaalan. Dan, mangmangag na ka di. Sir, sa dino ti ayan ko. Anyat napasamak. Na aksidente ka, kabayatan ti panagbiyahem. Sumagmamanungal daw nga awan puot mo. Aksidente? Awan ti malagip ko. Di mon pilitan alagipan tinapasamak no di mo kabailandan. Tinapatagkat nakapuot kan. Nasakit ti ulok. Masapol ay nanampay laeng Dan. Di mon pilitan ti agpanunot ta posible aday ta ti makagapo iti panagsakit ti ulom. Sir, kasano kabayag nga awan puot ko? Danda ni makalawas Dan. Ngam saanan nga importante dayta. Tinapatag kat nakapuot kan. Danda ni makalawas? Diyos ko, ti pamilyag. Masapul na maamuan dati napasamak. Di ka nagdanagdan. Inawaga kun ida. Nakasaritak ti inam. Ikararagda ka no tinadaras a panagimbag mo. Sir, lading itag tinapasamak, sir. Pasensya kayo kumaan. Awan ti basol mo, Dan. Kasi tinakulak. Di kapatgan itakat nakapuot kan. Ipamaysam tagpaimbag. Taday ta ti kapatgan ita. Ikagumaak, sir. Takayat ko ti agawid. Mapasamak day ta. Basta ipamaysam tagimbag. Saan da kabaybayan? Agyaman na kititulong. Kan anos yung kanya, sir. Awan anyaman na, Dan. Tinapatag at nakalasat ka, itinapasamak nga aksidente. Aday ta. Agringan iti bangir alin niya. Dan, anak ko. Nanang. Ay na, agyaman ak ta nakapuot kaan. Naimbaglaangan ta nakariing kan, anak ko. Medyo nakapsutak pa inanang. Nga mamati ka sa mayahat tumot lang ti amin. Agyaman ak iti Diyos. Nagrigat ti aguray iti damag. No anyan tinapasamakan ka, anak ko. Pasensya kayo, nanang.
Jak nagayatan da ito yan napasamak. Tinapatag kat nakalasat ka iti pagkat. Pasensya kayo na pinagdanag kayo, nanang. Di mo panunutan day tanak ko. Tinapatag, si bibiyag ka. Kat makapagdadan nata yung tumanan. Isong agpaimbag ka. Di mo pa'y panunutan ti may papan iti trabaho. Uwan, nanang. Di na kon pagdanagan. Nasayatan ti kasasad ko. Awagan kayong tumanan. Nas ka na maawagak matan ni Donna. Tamo kakastauna yun ti panagdandanag na kanyak. Agan-anad kayo ti tananang. Kailiw kayo una yan. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nakaruara kon iti ospital manang Emmy. Ngam pinaginananak pa iti boss ko iti makabulan, sakbay ang nagtrabaho akmanen. Dandani inaldaw met nga uawagak dananang kanidona, tapno ipakaamok kadakwada ti kasasaad ko. Nagasatak manang tanasingpet ti boss ko. Dinak binaybayan apulos, manipod na pasamak ti aksidente, agingga idi nakarecover akon. Itamanang agtrab-trabaho akmanen. Saan matan ang nagdandanag ti pamilyak dita Pilipinas, tamuda ang nasayaaten ti kasasaad ko. Daytoy ti maysa ang nakabutbuteng numapan ka agtrabaho iti balasiw taaw. Jay awan ti pamilyam iti sibay mo, no addamadi ang mapasamakan ka. Ngamkas na kunakon, nagasatak, tanasingpet tinatumpungak nga amok. Palagip kadagiti padak nga OFW. Kanayon tayo nga agannad, ken salimot-mutan tayo ti salunat tayo, taday tatimay sa agameng tayo, tapno makapagbayag tayo nga agtrabaho iti sabali a pagilyan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Dan. Pagayam ko adan, nagasat ka ta nakalasat ka iti paggad, ken nasaya at ti supervisor mo. Gaputa iso tinang taripato ken ka, agingga iti naimbagan ka. Pudno unay ti kunam ang nakabutbuteng ti agabroad, taadda dagiti ditay namnamaan na pasamak, amabalin a sumangbay kada tayo. Iso arumbeng laeng tinaan-anay a panagannad, ken panang taripato iti salunat, no adda tayo iti sabali a pagilyan, taawan ti pamilya tayo a sumaranay kada tayo. Bilibak kadagiti kas kada kayo nga OFW, tauray anya a paggad, ket si sasagana da a sumaranget, maipaayan dalaeng itinasaya at a panagbiag ti pamilyada ditoy Pilipinas. Kararag ko akanayon ka kumaan na salunat, tapno maragpat mo ti tartari gagayam abiyag, para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.